Itemini ria kugacirithia ukui kaunti-ini ya Meru, thirikari ya kaunti-ino niruguritie mutaratara wa guthondeka barabara thiini wa icigo mbunge ngurani na uria ukuhuthira mamirioni ma mbeca. Akiruguria Tabarira ici gavana wa Meru Kiraitu Murungi oigite thirikari yake ni igite keheri-ini mirioni 392 cia gutwarithia na mbere tabarira cia waki wa barabara kaunti-ini ya Meru niguo kunina muhatikano wa ngari uria ukoretwo tauni-ini ino o undu umwe na kunyihia mitino ya barabara mwena uyu. Tunafanya kazi tukishikana na Kenya Urban Roads Authority, ile inaitwa kura watafungua barabara, alafu county government sisi tutaweka kabro. Sisi tunatoa milioni 40 ya kuweka kabro. Mwena-ini wake munini wa gavana kaunti-ini ino Titus Ntwichui ni ahete mukana aria mahetwo kandarathi ici akiuga matigwitikiria marute wira utakinyaniirie ikiro. Mimi nataka kutoa honyo nikiwa naibu wa gavana wetu na pia nikiwa waziri wa fedha ya kwamba wao ukifanya kazi mbaya ujue utaimba au utalipwa. Oho ene kandarathi ici ni moritio mahebe ujithi kuma kaunti-ini yo mawira ma moko.